Saludo, bon tardi, bon tardi. Nos ta aki, eh, eh, awe ta djabièrnè internashonal di Bulofó. Dia internashonal di Anto, Beruitspringen. Springen. Anto awor aki tambe nos por kuminsá sinti e vibrashon di regata kaba paso dia di regata tambe yega shonnan. Dia di regata yega. Anto ta awe ya bo por bisa ku e aktividatnan praktikamente ya ta kuminsá awe, pasobra segun mi awe tin inskripshon di regata ku yen kou, pero nos ta ei disi ki rato nos ta duna bo informashonnan ku nos tin di regata. Un saludo pa semper pa nos amiga Erika Mercera, esun ku ta traha inkansabel, Erika Mercera, nos tin Ines Marte, Josefina, awe tambe mi ke manda saludo pa Josefina. Ku tambe Teisa e ta bisa mi ta manda saludo pa Ines Martin, anto mi no manda saludo p'e. Un por. Pa Hilda Koffie tambe nos ke manda saludo, pa henter famia Emerenciana tambe nos ke manda saludo pa nan tur tambe. Manda un saludo pa e portugues tambe ku ta hasi bochincha. E portugues ku ta ke keda kriti kritiko riba su kaya pasobra ta djei ban nos a komand'é ke ta bai. No, diskirato nos ta bolbe mustra bo imagen pasobra nada no wòrdu hasiendo. Mi ta kere ta kada bia ku nos tin e programa aki nos ta bai mustra bo aki rato kon e situashon ta te dia ku nan drecha e parti ei pasobra si no òf lo bai bin. Si e ta hopi peligroso. Mi mes a bai lora wak ayera nan a bolbe pute pion. Sí, A pasa ma wak. Con piedra riba dje. Sí. Ya que es cualke un di e bisiñanan. Ok, awel nos aki rato nos ta bolbe mustra bosan, nos ta mustra bosan aki rato tambe. Ey, pero prome ke esei nos kuminsá ku nos programa di deporte, nos mester ta tin un invitado awe, Patrick Mariana, pero sirkunstansianan a pone ku e no por ta den nos programa. Nos a traha un sita kuné pa e otro siman. Sigur sigur djis aki rato nos ta papia riba e parti ei tambe. Pero promé ke esei, amo amo un tiki di regata. Fuyan Boys tambe ta den regata. Ta Fuyan Boys? No. Caña Bravo tambe ta den regata. Laga nos ban skucha Caña Bravo rato. E toka un tiki rato pa nos. Caña. Ban regata. Oye asina, bo dianan di regata Caña Bravo na Boneiru bo mester ta stand. Regata tabata ami sa, pero tempu ku ku regata ta regata, regata tabata dushi sua. Kon por laga anto? Ya, si, Ami esei ta gosa bèrdat. masha Ami ta hopi mes papia, di regata. ami ta papia tempu ku e barku, e ferry tabata bini, Tambe, pero um, e temporada di ambiente tabata dushi, dushi hopi dushi mes di tantu, regata. Un tempu trinta i di tantu aña pasá. Si, e tempu di Hotel Bonaire, despues Sunset Tambe. Beach ainda tabata ta bon, Playa Lechi. Si. Temporada Nunca di nan tabata mester a bon. kita Playa Lechi Oh, for di un pla di di ta un playa publico. Tin Publico. gana sa ta cua gobierno, cua partido tabata na mando dia nan a kita e cos ey. No, nos tin Pasobra wak den tabata un archivo. error garrafal. Garrafal e cosa ta así, pasobra sigur e Playa Lechi tabata tremendo y nan nos No. Hopi bon e temporada di tabata di regato, ora ferry ta bini, bo ta tin e e e e cal e barco di bela di Venezuela cu Tambe. tambe ta bini cu tur e participantenan, sigur cu e e zeilbootnan esunnan catamarannan cu nan ta core duro riba awe. Dushi ambiente, ah. Dushi ambiente tanto riba tera. Awor ken ta asina ken mas? Nos tin hende na porta ei. Sí, nos ta wak. Anyway, laat nos kuminsá ku nos notisianan di deporte, pero promé ke esei nos ke partisipá na tur nos oyentenan ku ta bai tin tres misa pa nos kolega Watty den e dianan aki. Awe pa Awe e prome misa ku lo bai tin pa nos kolega Watty Merenciana ta patras di Cristo Bon Wardador, shetor na e Birgen aya na Nikiboko pegá ku Tera Koranet, Nikiboko Zuid. Tambe djasabra shetor na misa di Playa tin un tambe tin un misa pa. Nos amigo Woti. Emerenciana djadumingu tambe no e bori mainta na misa di playa pa tur esunnan ku ke akudí na e na e parti aki di nos amigo Woti Emerenciana. Esei ta informashon ku nos por kompartí ku bosnan pa tur esunnan ku ke ta huntu ku Woti e momento. Nan a bin buska karchi? No, pero e. Ainda Leo mi busca karchi paso. Leo a primintí mi ku awe ta pasa busk'é sí, dus mi ta spera di un ora pa otro. E ta yega ki banda nan? Anto mi a mira un hende na porta ei pero no tabata. Mi a kere ku te, ta p'esei mi a laga e karchi. Pero mi paga tino, lokual ku maña ta e promé agenda pa Un regalo. Prome agenda 2023. Prome ku maña aki. Ok, nos wak nos por pone riba pantaya. Ta ke na esaki ta parti nan ta parti nan of ta. Mira agenda. Basta bunita. Nos mira mira aki. Mira bien para den dje nos wak esta bunita. Tortuga. Nos ta haña nos. Esaki ta e paranan di nos fauna no? Sí, sí. Sí, tur diferente paranan ku nos ta konosé den nos fauna, sigur sigur. Hopi bunita, un agenda ku nos a risibí aki. Bo si Bonaire a risibí òf ta Feliciano a risibí? Ami, segun mi ta, ami a risibí. Ah, ok, bon. Sí. Sí, asina. E señora Parisina Malatesta. Ok. Malatesta ta su fam. Anto bo sa kiko Malatesta ke men? Malatesta, no, konta nos. No, no. Konta Bo nos, por no. imagina bo, Malatesta. Mala Testa. Malatesta. No. No, mi no ke duna niun komentario pa mi mi no. Mal kabes. Mal- Testa ta kabes. Testa ta kabes. Na na portugues? No, italiano. Italiano. Ah, Ah, ma- italiano. Anto mala? Mala ta malo. Malo ta malo. Ke mani mal kabes. Mala kabes. Mal kabes. Kabes malo. Ah. Ai, ai. Feliciano ki semper ku su kos nan. E ta asina, no? E ta asina. E biaha ta kos di Feliciano. Ta asina e kos ta. Nos ta sigui ki nana, nos tin nos programa. Ai, regata ta bai kuminsá. Nos a komprende jammer ku te ainda nos no hay un programa di kon e regata ta bai ta e e aña aki. Nos a komprende si ku for di mañan na Sorobon, djasabra i djadumingu nan ta kumsa ku e parti di windsurf i tambe sunfish. Segun mi awe tin inskripshonnan tambe ku ta bai tuma lugá pa loke ta trata e e programa di regata. Despues pa despues di djasabra ku djadumingu djaluna abriendo djaluna e karedanan lo ta bai ta kore den nos bahia di Kralendijk aki na manera kustumber. Esei ta loke ku nos por duna bo pasobra nos no haya e normal tur aña nan sa manda e e e lista e programa di regata tantu loke aktividatnan ku ta tuma lugá den awa i tambe riba tera. Nos a komprendé ta bai tin nos microboatnan tambe manera semper, ta bai tin asta nos bote piskadónan tambe nos a komprendé tambe lo bai kore, nos no sa, nos no spekulá, pero ta rumornan ku nos a tende i tin e yatenan tambe ku ta bai kore, kermen di nos keda pendiente tòg ku ora siman habri nos lo tin e programa di regata binti 22 ku lo bai tin ku ta kuminsá e siman ku ta bini aki. Loke si nos sa, esei nos ta bolbe pone riba nos pantaya awe, ku djarason ta bai tin e kareda di Konkabon, ku ta Regata Loop, kareda di regata, nos por pone asina, kareda di regata, ku tur aña nan sa organisá, Konkabon sa organisá nan kareda di regata ku. Ta tuma lugá djarason awor. Esei ta dia sinku di òktober ta tuma lugá pa nos koredornan ku ta bou di diesocho aña ta kompletamente gratis. Esunnan ku ta riba diesocho aña ta paga sinku dòler pa nan inskripshon. Djasabra ku ta mañan nan por ta na Carlos Beach entre sinku or di atardi pa shete or di anochi kaminda nan por inskribí nan mes pa e kareda ku lo tuma lugá dia sinku di òktober Regatta Loop esei ta di parti di Concabon. Tremendo! Ke men di shonan, si bo ke lòs bo pia na un ratu, si bo ke gana un premio, bo mes a bai inskribí bo mes asina partisipá na e kareda di sinku kilometer ta, e kuenta nada. E ta sali for di stadion di Playa. pasa den kayanan sentro di siudat di Kralendijk i asina bai terminá nos ta kere na Carlos Beach e ta terminá dia sinku anto e ora ei ku partimentu di premio ku tur eseinan. Ke men bo por kore pa fun bo por kore pa bo premio tambe diferente kategoria ku lo bai tin e den e kareda di Concabon ku nos tin pa bo. Esei ta informashon nos por duna bo di loke ta trata di e parti di regata di kareda di regata loop. Nos tin tambe laga mi dal mi bril aki nan si pasobra di komunikado aki si ta e lèternan ta un poko chikitu. Nos ta chèk ku Feliciano tambe por pone riba nos pantayanan pa asina nos por informá bosnan. Loke ta bai tin tambe. Esaki ta tuma lugá e siman di regata aki, ku ta pa seis dia seis di òktober tambe ta bai tin un klínika pa loke ta trata atletik ku lo bai tuma lugá den stadion di Kralendijk. Den stadion di Kralendijk nos a mira ku nan a buta asta nòmber di James Pablo Kroon. Esun di e kareda di e. Klínika di atletiko lo bai tin den stadion. Si nos a mira ku den e parti aki e ta bin ta un evento ku Indebon ta organisá. Si, riba nos pantaya nos por mira e ta bai ta un klínika ku lo bai tuma lugá dia seis di òktober den stadion di Playa. Un stadion di Kralendijk manera nos konosé, ma ki nan ta mira na bo ta stadion Pablo James Kroon. Ke men stadion haña nòmber Pablo James Kroon aki. Te kaminda kuminsá e yerba por ta Athletic Band ta na nòmber di James Pablo Kroon, pero stadion si no ta na nòmber di James Pablo Kroon, ke men laga nos no ban kuminsá buta e kosnan aki den e parti ei, pasobra esei no ta e kaso. Den e klínika aki ta bai ta tin dos medayista di Olimpiada, kual ta Terence Agard i Lieke Klaver, ku ta bai ta e dianan ei pa duna e klínika na nos atlétikonan, nos atletanan, nos atletanan ku ta interesá. E ta wòrdu organisá pa Indebon i SV Athena na organisá e parti aki. Lieke Klaver ta un medayista, el a haña medaya di plata den e World Cup na Merka di binti 22. E aña aki den kuater bia kuatershen meter di rally. I Terrence Agar tambe a risibí plata den e weganan na Tokio di binti 22, tambe den rally di kuatershen den e Olympische Spelen, Weganan Olímpiko di Tokio di binti 20, ku kaminda nan a kore kuater bia kuatershen meter rally. Kier men di pa tur nos atletanan ku ke haña mas eksperensia. Serka e dos personanan, e dos atletanan medayista aki ku ta kore karedanan riba plano mundial. Dia seis di òktober pa kuartu pa seis den na stadion di Playa. Stadion Kralendijk riba e kancha òf riba e atletiekbaan ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Na nos bis'el asini. Esei ta informashon ku nos por duna bo pa loke ta trata e parti di atletiek. Tambe nos tin mas informashon ku nos tin kompilá pa bosnan ta riba parti na Kòrsou. Na Kòrsou e interesante ta ta e situashon di futbòl aya na Kòrsou di FFK ku ta interesante. Nos wak nos ta bai tin yamada. Nos tin yamada? Shon Ibi t'ei. Ibi t'ei, shon Ibi t'ei. Ibi, felis atardi, bo ta den aire. Bo por papia kuantu ku bo ke awe pasobra nos no tin invitado awe. No, pero tende Randy. Laga nos bai ku ora bon tin hopi fanatiko tambe ku ke yama ke ku ke papia. Bo komende? Pasobra nan ta masha rabia pasobra nan ta bisa tambe so ta papia. Bo komende? Randy, tende. Na promé lugar no, komo mi mi ke trese esaki dilanti. Stadion di Playa a wòrdu afgekeur. Nos, ami mes, a pidi si ku e dak ta malu, nos por trech'é fásil. Pero bon, aki tin hende na Boneiru ku ta hendenan pisá, hendenan ku por hasi trabou. Awor mi ta puntra no, mi ta tende bo ta papia masha weganan ku ta bai tuma lugá. No, un klínika ku ta bai tuma lugá. Un klínika, sigur sigur ta algu, kòrda bon, pa duna motivashon na e hóbennan. Atu mi ta bisa, Dikon un lugá afgekeur? Un lugá, mira kuantu awa kai, vèl a keda lik lik. Atu mi ta bisa, nos futbòl no por tuma lugá pa motibu di sierto kemen di stadionnan ka yena ku awa. Ku awa no ke bai, mester a para cosa pipa na sera. Presidente a sali bisa no ta berdad. Ami ke bisa esaki. Ta berdad, paso e stadion a yena ku awa. I e pipanan tabata sera. Ai, mi mes a kai, mi mes ta tuma e responsable ei. Paso mi a mir'é lik lik na bos di Boneiru. Si mi ta gaña, mi ke pa un hende yama bisa. Meskos ku ayera e presidente a yama bisa ku no ta bèrdat. Yama bisa e pipa verstòp pasobra ningun stadion ku tin. Laga nos bisa ku nan a traha, nan ta traha por lo ménos 20 sèntimeter ariba di e tereno. E no por yena y mester mi ta kere cu nan a cera e terene completamente cu e awa no por sali. Mester tin camina pa e awa sali. Awel no bin papia tipico so nos Bonoriano tambe a bira sabi nos no ta nos no ta hende kens. Mi por trese un un muestra di Atletico te recorda mes. Awa cay kinan, nos tereno a keda limpi limpi. Randy awe Atletico te recorda ta cumpli 60 aña. Bien Ibi. Masha danki. Ke men bolo, mester tin bolo ku e bebe. Wel, wak, mi mi tin un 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 directiva, un presidente y un directiva completo cu ta cumpli cu tur cos. Esaki mi mes no ta pidi pasobra ya mi sa caba cu nan a haci invitacion y cu nan ta un directiva responsable. Ibi, nos tin mas yamada. Sí, no, korekto. Awel, asina ta ku nos a hasi 60 aña awe, nos a wòrdu invitá tur hende, pero mi kier a manda un invitashon di kurason pa mi brò. Ba tende Renny? Mi ta manda un invitacion pa e y su famianan. Mi ke mir'é ayi na Tera Kòrá awenochi mitar y shete. Masha danki ku bo a duna mi tiki espacio aki. Ok, danki mi pabien di ATC y hopi aña mas pa e ekipo y cu sigur di parti di e directiva nan lo sigui tra na interes di nos hobennan cu pa mañana ta un prospecto den e mundo di deporte di futbol. Sigur sigur. Nos hay un par di foto aki nan interesante cu nos ke comparti cu boso, nos a manda nan pa. Sí, nos manda nan pa Feliciano. Feliciano ta buta nan. Feliciano. Nos tin un llamada den aire, llamada bota den aire. Bon tardi. Bon tardi Feliciano, bon tardi Randy, ta Wilson ta bolbe drenta. Randy, wak mi tende bo papia di tocante di stadion di playa cu tin aki weekend aki, pero ami a keda straño pasobra cu tur, boso a bisa cu mi a critica, pero ami ta bisa cu mi te, boso a bisa cu e stadion ta afgekeur. Si e stadion afgekeur. Ta kon nos por organisá kos ei den pa Si mi ke trese mi ñetu den pa atití, si un kos pas'é, ken a responsabel pa mi ñetu? Ken ta responsabel pa mi ñetu? Pasobra e kos ta afgekeur. No por e afgekeur nos por organisá nada den dje, e ni train futbòl den dje, so e kompletamente afgekeur. Ke afgekeur no mester ser reporte ei, niun hende no tin maki drenta stadion. So si mi ñetu bin train, si un kos kai riba dje o riba mi ku bin para wak mi ñetu, ken ta responsabel pa e e asidente? Laga no ban serio ke kos ta asi, ora nos a papia ku e di deporte, si nan ta trese deporte bo a trese hòmber di djafó, e hòmber sa ke lugar ei ta afgekeur. Anto tòg nos ta dun mee ku anto nos a hopi mal bezig riba Boneiru ki tur kos aki. Laga no ban serio, laga nos organisá e kosnan manera e mester ta. Pasa un felis tardi. Ok, danki. Esei ta Wilson Cecilia semper kritiko tambe. Di mi parti tambe mi ta kompletamente djakuerdo Ku Wilson, nos stadion a wòrdu di afgekeurd manera nan a bisa, te hasta mester bai hasi investigashon pa e parti aki i no tin aktividatnan komersial, por ehèmpel futbòl, weganan kompetitivo, anke mi no bo ta kobra pa entrada pa fanatikonan drenta, nan ta hasiendo uso di e tereno di bala i tambe atletiekbaan pa nan train riba dje, pero Shonnan, tin hende ku ta bai sinta wak e treinennan, nan ta sinta bou dje dak. Tin muchanan ta sinta bou dje dak. Nos a mira asta sierto ekiponan ta trein subi trapi ba den tribune durante di nan entrenamentunan. Nos kier sa ta di nos banda sigur pasá kon Deplorabel e stadion aki ta y te na ki momento por haci sigui haci uso di dje, den e caso aki pa e practicanan di training cu ta tuma lugar y clinicanan cu ta bay tuma lugar, esey ta in de bon por splica nos of diputado señor Pablo James Kroon ta nan por splica nos cu Te ki na te ki momento ta e momento oportuno ku bo ta bisa bo ta sera e stadion pa no hasi uso di dje òf ta sera e stadion pa bai drech'ele ponele den e kondishonnan ku e mester ta. Nos a komprondé ku e e dak ta kompletamente for di òrdu, ke men tin posibilidat ku e dak por bin abou. Nos a komprondé ku e tribuna nan ta di piedra, anto e bou di dje ta yená ku tera, ku tur eseinan, anto e murayanan a baster. I bo bai bo ta mira algun skeurnan mes ku tin den un sierto kamindanan di e muraya ku por ta peligroso, pasobra si e murayanan ke basha bou, nos anto ku tin hende den e tribuna, nos por maginá nos mes ki desaster esei por bira por ta, maske ta un hende tin sintá ei bounan. E ta, ya, lag'é in de bon lo splika nos un dia, e señor diputado James Kroon tambe lo splika nos un dia ki ta e plannan konkreto ku tin rondó di nos stadion di Playa, ku awor aki nan tin gana di yam'el hasta stadion di Pablo James Kroon. Bo sa mi tin un oyente, anto el a manda un algo aki kaminda ku ta bisa ku Realmente parse ku e stadion tin e nòmber di Pablo James Kroon. Wardami mi ta buska e lokual ku el a manda pa nos bot'é riba pantaya. Mi sa kaba ta kiko e leke. Si, e ta un plakat ku tin den stadion. Anto den riba e plakat, laga no mi wak ku mi por les'ele. Ta un tiki leu. Mi ta mi ta wak ku mi por Sí. ku mi por hacia mas grande. Ja. Nos por mira Sí. loke tin skirbi. Riba e plakat mi sa ku tin skirbi en bèrdat. La nos wak, oké. Nos wak, sí, e ta bisa Pablo Joaquin. Plakat di mérito. Plakat di mérito na honor di Pablo James Kroon, diputado di deporte di 2003 pa 2007, ku bon inisiativa, kurashi i determinashon a sa di realisá e proseso di renobashon di Stadion di Playa. Danki na nomber di pueblo di Boneiru. Ah, ta pueblo di Boneiru a yam'ele danki pas butele. Ah, no, esei si mi no sa ku ta pueblo di Boneiru a yam'ele danki ku e plakat aki. Pero e plakat aki nan a butele pa un merito pa e trabounan ku a wòrdu hasi na stadion e dia ei. Awor, awor aki le tin ku hay un di dos plakat si e drecha e stadion atrobe, òf no, Feliciano? Sí, pero esaki no ke men ku e. E ta, e stadion ta na nòmber di James Pablo Kroon. Ami, hopi bia den mi narashonnan mi ta bisa, e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Esaki mi ta bisa tur hende, mi ta tres'é dilanti, pasobra tur e terenonan ku tin na Boneiru, Gobièrnu di Boneiru kaminda James Pablo Kroon a funshoná komo diputado di deporte ta bou di su mandato e terenonan ki tur a bin haña yerba. Anto esei ta en bèrdat un mérito p'e gran trabou ku a wòrdu hasi. Anto semper lo mi keda bisa ku e yerbanan ta na nòmber di James Pablo Kroon. Ya asina ta bin mas stadion ku yerba, mas tereno ku yerba i te dia ku kisas ku James Pablo Kroon no ta ei ku bini un otro, anto si e otro tambe bin e buta yerba rònt Boneiru riba e kanchanan di deporte, e tambe e ta bisa tambe ta mesun kos. E yerba artifisial aki ta nòmber di Feliciano Piloto, diputado Feliciano Piloto. Sí, pero ami ta den kuenta di bai drecha nada dia mi bira diputado, si ami ta e salario so Mi ta interesá den dje. Ah, pero ora e otro ta but'é lei pa abo, nos ta bisa ku ta abo but'é tòg. Ah, bon, esei tambe por. Pasobra tabata na mando, tabata karga e responsabilidat e ora. Despues laga gobièrnu gradisí mi. Sí, nan ta pone un plakat di mérito. No, laga pueblo gradisí. Pueblo, sí. Pueblo ta bai gradisí bo, pone bo un plakat di mérito na bo nòmber. Esei ta loke ku nos por trese. Mi tin aki nan. Nos wak. Mi tin un oyente ta bisa, Sí, Tanto dak como tribuna ta e problema. Oh, no. Si tanto dak como tribuna ta e problema mester sera e stadion. Pasobra si murayanan por basha abou ta nifica e banda di stacion auto tambe ta bira peligroso si yega seca e muraya di parti pafo. Ke men sera e stadion pa no mester lamentá. Mi ta bisa sera e stadion, aserká loadernan ku tur e kos, si ta asina peligroso e kos si ta, anto e ora ei aserká loadernan kuminsá basha e parti di tribuna ku dak tur kos abou. Sí, sera e ta muchu peliger. Mi tin un hende na liña. Nos tin un hende na liña, yamada bo ta den aire. Renny, Nada kontra di Pablo de James Kroon. Mi ta bisa organisashon. Pablo James Kroon ta un representante ku pueblo a pone i e tin hendenan pa hasi e trabou. Antobra lokual ku mi ta bisa, ata nos ta ofresé ku nos mes por hasi trabou manera prinsipio, pasobra no lubidá Randy ku ta nos mes a kuminsá traha tur e e kurá di stadion. Awor ta kiko ta kosta pa koba un fundeshi rònt di stadion, lanta un blòki nobo Pone bloki nobo i pone un bon fundeshi. Pero Traha nos ta un dak papiando kinan nobo di ku. e dak ku e tribuna. Ku si dak ku tribuna tur kos ta masha fásil. Ami ta mira un ami ta gaña bo den dura den dos siman mi ta duna ku ta hopi mi ta bai e dak ei. Kita e problema ku por kousa ku e por kai riba hende i den nan. Masha fásil. Ibi, Bisa mi. Nos ta bai pasa un par di potrèt tambe di un situashon na vèlt di ATC. Anto kalke kos si bo ta sigui nos riba televishon, Kisas bo por yama bek duna bo opinion riba esaki. Bou di ki forma bo ta bay haci esai? No, pa bo mira con e situacion ta na veld di ATC. Aha. Awor aki, e momento aki. Ok. Of bo por mira awor aki? Bo por mira pantaya di television? Bon, mi ta, mas tanto mi ta na radio awor aki scucha bo e sistema cu bo a sali yuda e pueblo bonoriano. Den sistema ku bo ta papia na Bos di Boneiru. Bon, nos tin un par di imagen, Ibi, si bo por a siguié na televishon bo ta wak e, enton si bo haña chèns bo por duna bo opinion tambe riba e parti aki. E ta nèt bon pa nos splika. Ok, bon, danki Ibi. Na e momentonan aki shonnan nos por pone riba nos pantaya algun imagennan ku nos tin di e situashon di e vèlt di ATC awor aki. E tereno kaminda e yerba ta, nos por mira ta den tremendo bon kondishon, hopi bon kondishon mes. Pero rondó dje tereno kaminda ku laga nos bisa si tin aktividat, un wega laga nos pone un wega balido pa kampionato, anto ora ku bo mira e tereno den e posishon ku e ta aki, wak kuantu awa tin rondó di e tereno, e ta bira difísil pa bo pone un wega, kompetensia òf aktividat na e vèlt. Por ta riba e vèlt tremendo, e yerba ta seku bon, pero tur e awa Rond dje tereno ta pone ku ta difísil ku fanátiko òf kualke instansia. E weganan mes, e hungadónan mes no por yega. Sí, e manera ke ta e hungadónan mes no por yega. Ke men di e tereno ta bon, e kaminda yerba ta ta tremendo, pero rondó di dje ta un pisina tambe tin. Anto si la nos soponé ku nos ta tin ku un wega bálido pa kampeonato riba e vèlt aki, Tambe lo nos ta tin cu para e wega pasobra lo no ta posibel pa bo pone un wega di tal índolo cu lo bay hala hopi hende anto pa nan bin den un piscina bin para wak wega. Esaki nos kier a ilustra no pa critica nada, simplemente pa ora cu ta tuma decision tur e cosnan aki tambe bo tin cu tene cuenta cune ora ta trata di un partido di futbol of cualke deporte y caminda hende tin cu yega. Acapará of kantidat di fanátikonan tin ku yega. Nos tin yamada na liña. Sí, bo tardi. Benny. Sí. Mi ta bole drenta atrobe. Awor bo papia tokante Valley ATC. Mi no a kere bin riba tot e tokante di Valley ATC. Mi ta kere bin tokante di Ibi, ku Ibi a reklamá kada bes ku dos drecha stadion. E mes por, pero awe ami a Ibi laga nos ban hasi un fundraising Pa nos mes por drecha stadion di playa, tur di playa na di Rincon tambe ke tur menos tur mei nos a drecha stadion via no. Nos keda papia, papia, dreche, mi por dreche den dos siman ku nos no ta hasi nada, nos a yega niun kaminda. Nos mester tuma un desishon, ban buta tur hende, buta man na obra pa nos drecha nos stadion, nos nos stadion sentral di Boneiru, nos ta dreche. Anto mi ta bin tokante di ATC, mi ta bin. Krítiko kontra bo Renny. Pasobra bo a waiba tira e palabra pa Ibi na for pasobra Ibi a papia tokante di vèlt di Rikon. Pero nos e vèlt di ATC no ta kla pa hunga futbòl, ta pa train. Pero si nan ta bai serie komo den blòki, nan ta traha kanal di awa pa e awa bai. E awa lo keda para. Pero esei ta e problema. Pero no ku bo tin mi bisa wak kiko pasa ku ATC ku ta tene nos no por aunke. Pero e ta e, e ta el. Laga nos tene nos mes na regla. Si stadion di ATC ta drechá den blòki será ku tribuna, e awe lo por a para. So nan lo traha kanal pa e awe bai afó. Dor ke no tin kampionato riba dje, e lo ta. Pero ami ta buska pa nos traha un fundraise pa no bai sera vèlt di ATC den blòki ku nos tambe por mira fuegi bala den playa. Pa felis tardi. Ok, bon, esei ta opinion di Wilson Cecilia. Nos tin mas hende? Nos tin mas oyente, oyente? Bo ta den aire. Alo, bon tardi Renny. Aki ta ku Bully. Bully. Di ATC. Tene, Renny, lo siguiente, na primer lugar mi ta kere felicita e ekipo di nos di ATC ku su 60 aña. Na di dos lugar mi ta kere trece dilanti pa bo Renny ku nos tereno ta pa hunga bala riba. Si tin ku hunga bala, ta hunga bala, fanátiko ta keda wak e wega na televishon manera bo mes ta pas'ele òf na kantu. Ke men di e tereno ta bon. Nos por deshi tereno manera Wilson a bisa tambe pa pa ora ku tin pa fanátiko. Ke men di la nos bai bai diskutí over di kuent di tereno, di stadion ku kiko. So unda ku tin e stadion ku te Rincon di bin hunga playa, e hunga playa, si playa tin bin hunga Rincon, e hunga Rincon. E stadion di playa ta mas adekuá ku esun di Rincon te ku ainda ku mi sa. Mi tin un par di portret ku mi a saka di stadion di playa ku e murayanan a seki basha abou. Heru ta sali afó. Kiuenan ta sali bisa ku nan no tin mester diskutí ku otro. Drecha tur den stadionnan modo ku nos ponga bala na playa ku na Rincon sin problema. Danki, Renny. Ok, esei ta Bully tambe ku su opinion. Tur opinion ta bon bini den nos programa, semper bai ora ku nos keda mantené e rèspèt si. Um, bin bèk riba stadion di Playa, atrobe uh, si e ta den un kondishon ku no por hasi uso di dje, anto ku manera nos ta bisa ku e tribuna ta den mal kondishon, anto Cuantu ratu mas nos lo lag'el para y sigui bira deplorabel cu ta te ora cu e dicidi di basha bou basha den otro of cu ta ta tuma decision pa bash'el abou for di awor aki pasobra si mester bay dreche ta tur cos mester bay drecha na nos stadion di playa. Anto ora nos por bash'el abou fe awor aki pa asina evita tur peliger cu por bini y ora cu bash'el abou trainenan ta sigui tuma lugar den stadion normal. I tambe riba e kancha di atletik tambe atletik ta sigui tuma trainingnan ta sigui tuma luga normal. Nos tin Max Sumter tambe. Max. Bon tardi Renny, bon tardi Luciano, bon tardi Ibi Rose. So Ibi, Ibi, Ibi a lubida riba mi pober aki ku mi ku mi ku mi gunga di ATC, te ora ATC ta malu, te ora la bira bon, te ora mi a sali ku un par di hungadó bai fecha idenan. Mi ta komprendé i mi ta manda invitashon pa otro hende so. Anto tokante di stadion, mi ke bisa tambe ku hende gobièrnu no ta tende, esun ku mester dal e porta i sera yega pa kaba pa pa bin morto aidennan pa nos mester bai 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 keha otro un kaminda. Esei so mi ke bisa. Ja. Awel, bon. Kon ta ku Skerpene na Kòrsou? Skerpene, Skerpene ta kla, Skerpene ta bon. Tin basta problema na Kòrsou ya Sí, tambe. problema sí tin hopi. Wak un manera mi ta kere, mi ta kere manera ba biste e teamnan lo bira 12 riba nan, pero ami no ta haña. Pasobra ku nan bira 12 riba nan mester den segunda divishon tambe, nan tin bai wak pa nan bira 12. Pa como ne tur bia ku awor ki un a biña riba sin mester hunga niun niun wega di deskite. Wak un manera? Korekto. Eso, awor e tin bai kita e koi kompleto ku bira kampion e bou ta direk ariba. Ok. Awel bon to. Bon. Esei ta Max Sumter tambe ku su parti tambe ta abrí pa trese su opinion dilanti rondó di stadion, tereno. Di nos parti tambe di Bosi Boneiru nos a bolbe pidi deseá e ekipo di ATC hopi aña mas di bida, di existencia pa e ku nan awe ku nos tin hende na liña. Nos tin tio Eddy, tio Eddy bon bini. Konta. Basta rato sin tende stem aki. Skuchami, loke ta pasa ta mi, mi ke pasa e tokante di es awa na Rincon, i fuente kral ku awa. Na Rincon, e awa ke a hole, a yobe ta un awa ku masha fino, no por mira, un tiki tabata manera un nubia a rebentá. Ante kos e a yena kayanan di Rincon. E stadion no ta traha, nan ta bisa por ta na trae pa kamin ku avansa i por yega na produksi pura. Anto loke mi ta haña ta pasa ta ku ta tin awa di mas. Anto e awe lo a yena di mas ke la bai pafó, e ta kore gewoon bai manera mester kore via di Rio Lele. Anto esai a yega un kaminda ke la yena anto ku ta manda e awa bèk. No ta e tereno ta malu. Ta e kosnan ku nos ta hasi hopi biaha ku nos no ta tene kuenta ku laikonan, hendenan ku tin eksperensia pa ora si bo ta trata na hulandes nan ta bisa afwatering, pa bo traha kaminda, ku kas, kaminda, tereno, tur kos bo tin tene kuenta ku awa. So awa bo no por par'é. Ta mesun kos ku den den playanan. E malekon ta traha muchu stres. E malekon mester traha un stres. Ta p'esei laman ta bira brutu den malekon aki ora ku papona e ketu ketu paso e e sal ta bini e ta dal e no ta luga ni bai. Anto e konan aki ta kosnan ku ta sosodé pasobra no ta tuma eksperensia di e laikonan. Nan no ta skucha di guambimbanan. Ta einan mi ta kere e problema ta asita. Danki, mi ta kere degi. Ok, esei ta Tio Eddy. Dia ku Tio Eddy tambe lo ta den su programa, lo bai amplia mucho mas tantu riba e partinan aki tambe. Awe liña ta hot hot, liña kòrá. Awe nos ta laga nos oyentenan papia. Nos tin Eric Solianas, kai sigur no? Si. Renny, bon tardi. Hende Renny, mi ta tene un papiamen bai bin. Asuntu di di Stadion Rincon tambe. Un video a bai kaminda un hóben ta mustra kaminda. Ku el a hasi algu den pipa, awa kuminsá kore te mi a ta bisa, Omo, Dios laga nan ta tin tanki pa kohe awa pa kunukeronan pa spar e awa ei. Ke men ku otro palabra, niun hende no bin papia fantasia, e sistema por a funshoná pero e tabata blokeá. Paso si no e video lo no subi live kaminda e hoben ta bisa, Mira aki e pipa tabata verstop, awor ki la nan habié, awa kuminsá kore pisá. Keme no laga nos tuma e pueblo no hasi lokual ku e no ta. Anto stadion i playa mi a tende hopi remarke, mi ta bisa sera e stadion ei promé ku yu di hende haña aksidente. Pasobra, manera ta bisa, si ta e dak, wak, si tabata e dak so masha dia, mi ta kere nan mester lo kita e dak buta abou, pasobra ta rònt mundu tin hopi stadion sin dak tambe, nan ta sinta wak futbòl. Bon ku awa kai ya, di moda ya, si bo a skohe pa bai wak e futbòl, un tin dak, pasobra e dak por kai mata bo, mihó futbòl si no. Otro banda, nos ta konsentrá muchu riba tereno di yerba, anto nos no ta konsentrá riba e infrastruktura ku mester tin rondó di e vèlt di bala. Pasobra awendia den yerba bèrdè ta kònta, nada otro. Anto esei ta e puntonan ku nos mester bai atendé. Anto yun hende no por tene fundraising segun ami pa drecha yun stadion pasobra e stadion no ta di hende ei. E ta di un organisashon òf kisas di gobièrnu Gobièrnu ku un grupo mester sinta na mesa palabrá ki te hasi, anto ku tami sera stadion fe djawe. Pasobra si futbòl no por tuma lugá eiden, bo no por pone atletismo, bo no por pone nada. Sòri, pasobra tur kos nos lo gosa masha bon mes tanten ke ta bai bon. Kiko pasa ku den e wikènt aki pida de dak ei òf stadion basha kai mata dos tres hende? Ora ke bin bisa e e lamentable? No. No warda baka hoga na pos anto kaba pa tuma desishon. Sera e kos ei drech'é un manera. Ami a bini ku un proposishon. Por sera e tribuna kompleto, laga e nan drenta parti nort. Skucha bon kiko Eric Soliano ta bai bisa. Bo ta hala un waya patras di gol pabou, patras di gol pariba, bo ta koe e tribunanan, meskos ku tin tribuna na Rincon di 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 nan ta yama na bleachers ku ta esnan aluminio nan ei, pone pariba tras di waya tras di gol, pabou tras di waya tras di gol, hendenan por sinta mira nan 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 wega sin ningun problema, no ta permiti yun hende krusa bai den area di e tribuna di boton. Anto ora di futbol por sigui na playa tambe. Laga nos ban wak e kosnan honesto, pasobra mi ta bisa koki, pasobra esaki mas mi ta sinti komo si fuera ke privilegia sierto kosnan, anto esnan ku por ta ku mas primi rena dere no tuma mi na malu, pero ami ta ekspresa asina. Nos mester keda mente trankil, anto hasi kosnan, pasobra un ta awor kisa ku sta den playa no ta bon. Anto nos ta keda te dia accidente sosode, cos lamentable sosode, anto e ora nos ke core ya ta laat caba. Danki, feliz tardi. Danki Eric tambe cu su opinion ke ta trece dilanti cu semper bay Bos di Boneiru ta habri pa tur opinion, semper bay keda mantenendo e respet y decencia. Nos tin informacion tambe cu nos ta tin maneha nos amigo ey ke liñanan ta cora, liña ta cora cora awe. Sí. Mi ta di akuerdo ku bo, pero e kos ku mi ta sinti mi kontentu, mira Randy, mi fel sí, bo ta bisa ku e ta kompletamente bon pa hunga futbòl. Awor mi ta por bisa bo, bo sa ku rònt di e terene no, Tur e kasnan tin awa rònt di nan. Si mi ta gaña, mi ke pa un hende yama bisa wor aki. Masha danki. Ok. Wante, nos ta wanta e telefòn rato pa nos pasa riba un par di informashonnan mas ku nos tin. Hey, esaki mira aki, DT di Nort di Saliña. Di ekipo di Estrella ya a bira ex DT di Estrella. E no ta cu Estrella mas, nos ta papiando akinan di Robert Obi Winklaar cu su contract cu Estrella a caba y na e momentonan ke ta den e parti di recuperacion pasobra e taba el a haci un operacion tambe ultimo aki y Su contract cu Estrella caba, e ta agente liber, e no tin contract cu ningun ekipo ainda na Boneiru, pero nos a comprende cu tin un par di ekipo si ya cu interes den ekipo, den e DT aki. Nan ta bisa ta DT sin papel, cu ta trahando pa yega na su papel. Nos no sa cu ta Ibis Rouse ta un di esunnan cu ta core su tras. pa asina e bira DT di e ekipo stimá di di Ibi Serou si òf ku ta e ta bai bira DT di e amigu di Ibi tambe ku ta Alipio Gulu pasobra nos a komprendé ku djaya bandanan tambe e ekipo di Juventus ta trahando duru pa reorganisá nan ekipo, forma nan ekipo bèk i nan tambe ta buskando. Nan a buska un par di magnate pa ningun tiki sèn den e ekiponan pa asina probablemente nan lo ta bai buska tremendo hungadornan pa pa hiba e ekipo bèk di Juventus kaminda mester ta. Anto kisas aserká DT-nan ku ta agente liber na e momentonan aki ku sigur por hasi un bon trabou. Ke men di Obi Winklar no ta DT mas di Estrella, e ta agente liber, su kontrak a kaba, no ta kore nan a kore kuné, ta su kontrak a kaba i e ta habrí pa kòmbersá ku tur ekipo ku ta interesá di tin un DT den kategoria di Obi Winklar. I bisa Rose a tende? Haha, kuminsá tira e liñanan na awa. Na nos wak tambe. No, awe nochi no tin wega no. No, awe nochi no tin wega di futbòl. Ta djakosa nos tin wega. Djadumingu tin e wega kaminda Vespo i Uruguay tin ku topa otro. Esei ta djadumingu shetor djanochi. E wega ta tuma lugá shownan. Mark'el e bon pasobra e wega ta sumamente interesante. Ora bo nan a kita e tapanan awaseru kai, awa ta kore manera riu bai, e tereno ta keda mesun bon. Limpi limpi, nechi nechi ke men bala ta sigui lora ku awa o sin awa aya den stadion di Rincon. Pero mester tene kuenta si ku rondó dje stadion e parkermentu, e lodo ku tur e partinan i tambe segun e presidente di Federashon di Futbòl di Boneiru tambe a trese dilanti. Despues dje wega di djadumingu, djarason playoff di kuater ta planea pa ranka sali. E prome wega segun nan ta premirá lo ta entre ekipo di Atletico Flamingo i ekipo di Real Rincon, kual tambe ta bira un tremendo wega. Nos mester ta tin awe den nos programa nos mester ta tin e E lead, esun ku ta dirigí nos kampeonato ku ta Patrick Mariana, e no por a logra bini mas awe. Nos lo bai trese el e promé, trata na trese el e promé ku e weganan di playoff di kuater kuminsá. Pasobra tin un rumornan tambe ta kore rondó di Patrick Mariana ei ku probablemente Patrick Mariana nos no sa ku ta pa motibu di DT-nan e ta bai kore, e ta bai stòp di e sigui e trabounan ei. Tin rumornan ta kore ku Nan ta bisa ku Patrick Mariana ta faboresé sierto ekipo, Patrick Mariana ta hinka skema den otro pa otro ekipo, Patrick Mariana ta manda hende, ta e ta duna instrukshon na hende pa nan bai protestá wega. Wèl, nos ta bin ku Patrick Mariana den nos programa, anto nos ta pone Patrick Mariana mes papia, anto Nos por yama hasi Patrick Mariana tur sort di pregunta kritiko dilanti ku rèspèt, ku rèspèt i disiplina, anto pa nos sa ta ki tin di bèrdat lokua rondó dje trabounan ku Patrick Mariana ta hasi pa Federashon di Futbòl Bonoriano. Asta nos a tende kuenti di ku kuenti mandamenti un grandi mes tambe. Tur e konai nos ta bai puntra Patrick ta dikon el a manda un grandi asina. Hesus sea! Holoshi di mira aki telefon kuminsa pita aki na ordu aki. Nos wak aki ta drenta serka nos akinan. Pero keda pendiente, e patata ta kayente. Nos ta bai purba papia ku Patrick Mariana mes ora ku nos siña den nos programa ku ta bèrdat ku e ta keda òf ku e ta bai òf ta na kareda el a sali òf ta kore nan ta kore kuné. Nos ta laga Patrick Mariana mes bin bisa esei. Nos ta yegando na parti final di nos programa awe tambe di deporte ku tambe tabata kayente sigur sigur. Ya, futbòl ta nos deporte ku nos fanatikonan ta gusta masha hopi. Manera bo kuminsá papia ku hende di futbòl ku tur eseinan, nos yamadanan ta drenta rondó di tereno, rondó di ekipo, rondó di esaki, rondó di esaya. Shownan. Futbòl ta un deporte kayente rònt mundu i serka nos tambe ta kayente i nos ta bai keda ta mesun kritiko, nos ta bai ta keda hey ata nan a bin buska e galiña aki pasobra hamber a kuminsá dal Feliciano, Leo Frans a bin buska su voucher pa e bai buska su galiña mañan. Be bai buska su galiña ke men Feliciano lo tin ku pasa ku hamber atrobe e weekend aki. Asina e, shownan, tende aki Qatar, den kortiku, nos tin, nos por bai un par di minuut mas, no Feliciano? Si. Den Qatar, nos bai riba e parti di mundial di Qatar tambe. Hey, pendenan ku ta tin gana di bai Qatar ka pensa ku nan ta bai si of no, ku nan ta keda. Shownan, Promé tabatin papiá ku bo mester ta tin tres bakuna pa kuater bakuna pa bo drenta Qatar. Ayera desishon a kai ku bo no tin mester ta bakuná, nan ta bai konsentrá riba e parti di bakuna mas, nan ta bai konsentrá gewoon riba e parti di PCR test ku bo tin ku hasi 48 promé ku bo biaha, bo tin ku hasi el na bo pais kaminda di orígen, kaminda bo ta sali pa Qatar, bo tin ku hasi bo PCR test 48 promé. Ora promé anto pa bo por drenta Qatar òf bo tin ku hasi un antigen test 24 ora promé pa ora bo drenta anto e mester ta negativo. E mester ta negativo anto e ora bo ta biaha normalmente pa Qatar i na Qatar si resulta ku durante ku bo ta na Qatar ku bo sinti bo sinti ku bo ta afektá p'e virus di covid 19 bo tin ku aleha bo mes Bo for di hende i keda sinku dia al den isolashon. Esei ta e informashonnan ku nos por duna bo di Qatar. Keda pendiente pasobra nos ta bai bin ku hopi informashonnan tambe rondó di Qatar den e dianan ku awe nos ta na 49 dia pa mundial kuminsá. Ke mea nos ta bai tin un programanan kaminda nos lo bai amplia riba kada selekshon di kada un di e gruponan ku ta na Qatar, e selekshonnan ku ta na Qatar i duna nan parti fuerte, nan parti debil i tambe ki nos por verwagt nan. Por ehèmpel, hendenan ta interesá pa sa kon selekshon di Hulanda, nan ta mira selekshon di Hulanda ku e ta un ku e ta asina fuerte pa e Mundial di Qatar aki manera semper bo tin un selekshon di Argentina ku nan ta papia masha hopi mes di dje kisas lo ta e ultimo Mundial pa Messi tambe i nan ta mira Argentina komo un dje faboritonan grandi pa e proksimo Mundial di Qatar aki, aya banda nan, ami ke menciona su nomber, pero tambe nan ta mira Brazil semper como un di e gran favoritonan tambe pa bay cu e copa aya na Qatar. Bo tin un Francia awor cu Benzema tambe ta recupera di su lesion tambe ke ta tin y probablemente e siman, e fin di siman aki Benzema lo bai mira accion kisas un par di minuut pa e ekipo di Real Madrid y tur hende por mira ke ta den forma y e ta prepara pa asina aki 49 dia ora ku mundial kuminsa tur e hungadornan manera Neymar bo tin hungadornan manera Messi, Benzema, Mbappe, tur e hungadornan di nombernan grandi ku tur hende lo ke mira den mundial di Qatar kon nan lo bai lusi. I loke mi por bisa di parti di Qatar òf e mundial aki ta, e ta e ta diferente for di e otro mundialnan den sentido ku si nos analisá djis e pida kòrt chikitu aki, normal un mundialnan ta tuma lugá den luna di yüni, yüli, e tur e añanan ku el a wòrdu organisá. I hopi bia, ora ku e ta tuma lugá den luna di yüni, yüli, hopi bia fe den luna di mei, mayoria torneonan, kampionatonan a terminá, Champions League tur a terminá despues di un periodo, un temporada. Nan e temporadanan a termina y e hungadornan aki ta biaha pa nan pais, nan ta tuma un par di dia di vakansi, despues nan ta acerca yega na nan seleccionnan pa nan cuminsa prepara pa nan train pa bay e mundial. Anto hopi bia nan tabata mira e momentonan ey cu e hungadornan ta ta yega mundial cansa, pasobra dor cu e torneo nan hunga Champions League, nan hunga nan liganan, nan hunga tur e nan liganan, e hungadornan hunga asina tanto wega, anto nan ta yega, despues nan ta break, despues nan ta cuminsa train cu nan seleccion y e hungadornan ta yega, nan ta bisa un tiki for di e nan top forma, por ta nan ta yega te hasta cu lesionnan na e e e campeonato mundial. E diferencia ta awor aki cu ta awor mayoria di e of tur e liganan a cuminsa, e hungadornan ta den training intensivo, nan ta nan ta part nan ta den drive, tur eseinan despues, durante cu nan ta den drive. Aki manera mi ta bisa bo aki 49 dia mundial ta kuminsá, esei ta nifiká ku hopi di e hungadornan aki si nan no haña leshon nan ta yega den nan top form Físikamente bon prepará, kondishonalmente bon prepará nan ta yega mundial, ke men esei lo bai hasi e mundial aki tòg algu diferente i kisas lo bo bai mira hopi hopi mas nivel di futbòl na den e mundial na Qatar. Nos a yega na nos parti final, nos a trese informashon di Qatar aki pa bo dilanti i despues nos lo bai wak pa forma un panel di hendenan ku tambe ta un tiki versá den e mundu di kampionato mundial pa trese nan den nos programa, algun dje programanan i analisá selekshon pa selekshon ku lo partisipá na Qatar. Esei ta e partinan ku nos a trese pa bosnan. Nos pasa riba esun Nos di tempu. E pronóstiko di tempu pa awe djabièrnè 30 di sèptèmber. I te ku djasabra un di òktober, e chèns pa algu awaseru ku mal tempu de bes en kuando ku hopi awa. Awe i mañan ta parsialmente te hopi nublá ku chèns pa awaseru ku mal tempu, lokalmente ku hopi awa i molèster di awa. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 33 grado Celsius, e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. Bientu ta variabel, de bes en kuando suidwest i swak te moderá dos pa tres nudo durante di awaseru, posiblemente moderá kuater nudo. Mañan bientu lo bira suidoost i swak te moderá di entre tres i kuater nudo. Altura di ola aproksimadamente ta un meter i e por varia yega dos pa kuater pia. Den altura di ola válido pa laman grandi, esei si mi ta mira Feliciano, e parti mas abou. E altura di ola. Di ola nan riba laman grandi. Ok. Ashonan tene kuenta ku e tempu ku nos tin i nos ta pasa un ratu, bo por pasa video di e buraku grandi ku tin mani bo a teke e ainda e buraku ta e asina Feliciano bo wak ainda? Ainda e ta e ke men instancianan. A buta peon riba dje atrobe. Si. Un hende a but'é. Un bon alma a buta e. Ato mira awa atrobe den e área ei. Si, esaki ta manera e kos ta ta ayera. Awe ta seko. Awe ta e ta seko. Nan a buta e peon riba dje, pero situashon ta kaótiko keto bai na e lugá ei. Un situashon hopi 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 tristu. Instansia na te, a te peon buta atrobe n'e buraku ei. Shonnan, tuma akshon rápido. Un bon alma a buta piedra riba e peon ei. Uhum, nos mira si. Awor, ah no, si, esei ta e situashon, shonnan. Instansianan konserní hasi algu mas rápido ku ta posibel ku e parti aki, pasobra e ta peligroso. E ta peligroso. Asina ke tambe nos ta yega na final tambe di nos programa di deporte pa e siman aki i esakinan tur ta yega bosnan pa kortesia di nos ta bai pa e kasnan komersial. Nos ta yama nos tin kasnan komersial ta Carniceria Latino, New World Mini Market, Ackerman Auto Supplies, Napa Auto Parts, Pavo Real i tambe Pump Station Rincon, Fabrica Valentina, Punta Blanco Chicken Farm, Tung Fong Store, Qter, Union Mini Market, Flamingo Party Rental, Nostrea, Constant BV, Malas Catering. Tambe nos tin Kriabon, Bonaire Grill, Mister Sweeper y tambe Special Security Services cu ta haci e programa aki posibel. Shownan tur regata a cuminsa, ke men ban poco poco den siman di regata aki. E fin di siman ki tambe tur hende bay poco poco ke haci tur cos na tinu y no haci nada cu por lamenta mañan. Danki, Take Over Studio.